Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Dito po sa DCGB. Good morning po sa Indogabos. Dito pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banuaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot digdi sa DCGB. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, bagay lang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi kamo magbabagwa asin tanganing mga tay, kay puan po na sabayan ng Protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kani. May bisyo man o wara, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Report mga tugang hali po dyan sa luwas kasabay ang Mega Force Patrol. Jomar Bien nasa linya. Hello Jomar, good morning, kamin. Salamat, Bibi Henry. Good morning sa mga parantaba. Education ko ngunyan, anion sa Tabaco National High School sa Bungon Hall. Darigdi, big value kang Comelec Tabaco ang last day of registration para sa election sa 2025. Pinunan ini alas 7 ang pagkaaga pero nariparo niya na halos kaiba, nagkatira pa sana. Anong palang ata ang anio na nag-arabot para sa late registration o bali last day of registration. Pigya po niya ito sa ibadig di BP Henry nga tatangon niyang pasanasinda so ugali baga kang Pilipino bakit niya ko iyon nangyari na so sakana pero ang mga aniyo digding nakaulay niya to bali tulo ang nakaulay niya to out of 5 aniyo nagregister anas dahilan sa trabaho ang naging rason kung at adhesion din nakaparehistro sa nakalis na mga aldaw o simana. So sa saro na busy sa trabaho, pati Domingo may trabaho, kaya ngunyan aldaw nagpaarap sana siya na hanggang alas 9 lang siya tinugutan, pag alas 9 malaog na naman sa trabaho. Kaya nakadigdi siya para makapaghabol kang registration. Igwa man kitang nakaulay na hali pa sa Metro Manila na uminuli ilang digdi, ma-restro, then sa dyan na hapon, mabalik naman sa Metro Manila para sa pagtrabaho. So, observation kan mga taga-Comelec digdi sa venue, kaya digdi si Attorney Sunshine Olaguer, an election officer kan Tabaco Tayaon duman sa City Hall para mag-attender kan Monday flag raising ceremony. Sinabi ninda na dahil naman sila nag-expect ng dakol na mga magre-restro dito sa siyudad ng Tabaco, kundi ini naman agad sa mga pahabol na mga dahilan sa bising maray o may mga kaulangan na dahil nagpakaresto kan mga nakaging aldaw. Patunay na nga diyan na masarong oras na sindang bukas, 5 pa sana ang anion na naghahabol na maristro. Panganom na may uminabot na saro, panganom na ini na maristro. So endang sinabi na after this, dumana sa aga, dumana giraray ang Comelec sa indang opisina sa City Hall sa siyudad ng Tabaco para ako naman itong sa mga magpapile kang kandidasi na pag-araman kan DCGB News Basado Rigdi na itong left door kang City Hall na kung sa inyaw ng pinakaprimerong opisina yaw ng Comelec, bubuksan sana ito para sa mga mapile kang kandidato at sinso ibang mapasiring sa City Hall, kinakaipuhan na mag-agi sa front door and sa right side door na duman lang sila pwede akomodaron. Initangani na maiwasan man daan, surusuan, kuning kaso mag-arabutan naman sumapile ka na kanyang kandidatura, solamenteng ang entering ito para duman sana sa mga kandidato. Yan BP Henry ang mga update may connection
sa last day of COMELEC registration, Aha. digdi sa Ciudad Cantabaco, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jumar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Last day of registration para po duman sa gustong ngunyang pong aldaw, yupan pig-apon last day of registration para po kamo makabuto sa maabutabing na Mayo 2025 election. Ang election po permi ang second Monday of May, gari 12 iyan ang election. Tabi and para ka makabuto tabi sa election, tapos chipramer para ka makaresibi tabi kipaipit. Okay? Okay. Sige da, sandali lang ta. Sige, madali lang ta. Ano ini? Tamay mga nagaharapot kaya ano yan? Kay attorney pasadaan ko lang si Attorney Bunong ngunya na agaan sa tuyang Provincial Election Supervisor sa Almay para po sa last day of registration. Bula nagkape na tapang hapot. Attorney Bunong, good morning po. Hello, good morning po. Ay madam, on the air ka po sa DCGB, Henry Tabi. Hello, good morning po sa kabusa nagdadangog kang programa mo, Sir Henry. Opo. Ang idol ng bayan. Yes, sir. Garo pwede na yan, adi. Henry Maceda, idol ng bayan. Garo pwede na, ano po? Baga, pwede na magkandidato. Okay, isos, pangyari sa maabaka. Alright, attorney, last day of registration ngunyan. Ano po, is there any, may gwapa po kilatas na informasyon from COMELEC Central Office kung may extension ba ito o talagang ngayon na ang panghuling araw, tabi attorney? Go ahead po. Wala na pong extension. Ngayon na po ang panghuling araw ng registration. Opo. Final na po ay. Final na. Okay. Sa mga day pa po nakapagpaparehistro sa impo sinda, pwede pa magduman, as in, sa impong lugar pwede available ang COMELEC, tabi attorney? Gabos po ng mga COMELEC offices sa opisina po ninda nagpaparehistro except po ang Duwang City. Sa Tabaco po, yan po sinangunyan sa Tabaco National High School. Para po dakula po duman ang ang venue. Ako may mga Arab tapapag last day. I see. Nag-aarabol. Sa Iyo. Legazpi po, dyan po kami sa third floor sa Ayala Mall. Okay. Sa Legao City po, madam, ikaw po duman? Sa Ayala Mall po, nasa third floor. I mean, sa Ligao pala, sa Ligao City po. Sa Ligaw po, sa opisina po din, dakulaon po ang opisina kang Ligaw City. Ayun, very good ha. So, may oras pa. Hanggang na ng oras, tabi, madam ngunyan. Hanggang alas 5, pero, ayan, may pero ako po ha, kay po, ipaliwanag ko na naman ni Sir Sige po, Henry. madam, paliwanag po. Okay. Ano po, always po nangyayari ini sa Legazpi na may naka-off. Kaya po, ang paliwanagon ta na, tangay atong nagkakatop kayo mo, dapat ngayon hanggang may pawo, dahil pwede po, kasi po, may guidelines man kami na hanggang 5, pag bago mag alas 5, kay po mag-cut off, so yaon dyan na, yaon na lang dyan sa Samuya within 30 meters, dyan sa laog kang opisina may o tubig nyo kang registration nata po. So alas po na ipaprocess niyo sa registration, nagmamatanga po kami kaan, nakakalampas na po kaming alas 10 sa pagproseso kaan. Minsan lampas pa, depende po sa laba ang pila. So may hangganan man po na pitatao tata 7 bulan man po baga. Iyo baga, correct. Nanggad. Oh, agree pa ako dyan, attorney. Kaya ang sarong aldaw, so bulan na sararuan na aldaw may makaya. So ang ano hindi po kang nakaaging Biyernes, nag 364 po kami sa Legazpi. Nangyari. At po asin talaga pong pang sarong bulan na ikang bilog na munisipyo kang nito Bilyar. Makulaan po talaga ang atong nagrehistro. Kaya maranina the last day kang sa ano po kang Sabado di ito yung po nagparehistro sa mo. Yaw po kang pagbukas hanggang pagsara nag 180 lang kami sa Legazpi. Sigurado na naman po ini. Sigurado na naman po ini na maarabol mo niya na last day. Ay nako, okay. 7 bulan nang tinaban ng kipalugit kung yan kita magsusurusuan. Di ba? Opo, okay. Yeah, okay. Attorney, kuha na lang. Diyan, taon pala, may interview sa imo si Pio. Ano, with your respect tabi kay Pio, halipotong ko lang sa imo. Sige po. Okay. Ano po, attorney, sa aga baga filing kang COC hanggang sa October 8, di ba?
Tama po. Opo. Ano po ang mga pigbabawal na gawi nin mga persona sa pag-file mismo kan sa indang COC? Kung igwaman tabi, attorney. Ini po kay puwantang eksplikara na naman. Sige po, attorney. Okay. Ang pag-file po kang sarong tao na intensyon na magdalagan sa posisyon sa iyang ipa-file po sa October 28. Opo. Aspirant pa lang po sinda. Aspirant bako pa po sinda kandidato. Okay. So bako ka po kandidato, di pa man po ika napapalaw, nakasakupan kang mga lay sa pagkampanya. So sabi ko nga ni po sa decision kang Piñera versus Comelec, Opo. this is a form of freedom of expression. Yeah. So, di po may sasaklawon kung anong mangyayari sa pag-file. Ang pakiuron may dahil po nagpa-briefing ako kan Sabado Oho. sa mga elected officials, representative ng political parties, and mga local media, yaraon po Yes. kagusto man. Iyo po. I-explicar mi po na tulo lang po ang kaibahan. So, Okay. ibang supporters, sa luwas na lang po kang building kang Comelec sa pagsakat po kaibahan ng tulo, pero po kung sarong linyada baka saro na lang po ililimita po sa kapasidad lang kang isipyo kang opisina kang Comelec. Ayon, opo. Pero, attorney, kay puhan po ba na personal so kandidato na yaon o dae? Pwedeng representative? Pag filing po, pwede pong personal, pwede pong with authority, Okay. may representative, basta igot ang authority to file in the form prescribed by the Comelec. Opo. Pero itong on the day of filing ng GAD, day po ki mga specifics na nga bawal na dapat sunodon ang kandidato. Ano tabi, madam? May mga kabi po, ministerial ang pag-resibi ng Iyo. COC. Pero Opo. kung makukuhaan kompleto, they notarize, they originally sign, they documentary stamp, Nyan. more than dakol po na pwede ming nigaran na Iyo. day akon ang pag-file kan COC. So meaning po, gari documentary requirements lang, kung may kulang, ito ang pwedeng nigaran. Correct. On the Ano? face lang po, on the face of the COC, di po kami naglulukbiyan kung ano po ang yaon lang na sumitir sa muya na COC. Duman lang po kami naghihiling. Opo. So picture, madam, na-interview ko si, tama ba? Tama sa recollection ko. Na-interview ko si Chairman Erwin Garcia, na nagpa-Manila ako. Tama ba? 6 months ba yun o 7 months requirement na dapat araw ka sa picture dapat? Latest po, 6 Latest. months latest. Yan. Oh. Gusto sabihin, so kung ano sa pandok mo ngunyan, iyo dapat alibugtak mo duman sa picture mo sa Comelec. Tama, madam? Iyo po ang requirement. Iyo. So sa pagbugtak po ka ito sa campaign material ninda, dapat latest man po, 7 months ang edad. Awan, ang Sa kwan. karampanyan po, iba naan. Duman lang po kami sa filing. Sa karampanyan, kung ikaw pinakagwapo dyan, bahala ka po. Iyo bagani. Kung nahain so, picture mo kan pinaki kapag gano'n nakabugtak sa picture, sa karampanyahan. Kung ano man po ang, kaya gani karampanyan, ano man po ang makakatabang sa imo, kung makakadaog kang kalaban mo, Opo. so yun nga yan, ang karampanya is campaigning for or against a candidate. So, Yan. Okay. So, anong oras po mabukas po sa aga hanggang October 8? Ang ganun ng oras po magsasara ang Comelec, madam? October 1 to 8, including kaiba po ang Sabado, Domingo. Okay. So, October 5, Sabado, October 6, Domingo. Bukas po ang bilog na opisina ng Comelec para akseptaron ang sa indong COC. Wow, okay. Ano po yan? Hanggang alas 5, ma'am, o may extension ng oras? Pag may nakapila pa? 8 o'clock to 5 o'clock po. Pero sa last day po, may cut-off man kami. Ayun. 4:45. So, yaon lang po sa mga sa premises mi po. Tuturaton mian, may form po kami. Dahil na pwede may maglaog pang iba. Okay. Last na lang po, madam. I-clarify ko lang ini. Pag naka-file na po ang sarong kandidato, pwede pa po siya substitution ba yun? Iyo po. Tama bang term? Withdrawal by substitution. Withdrawal by substitution. Pwede pa po yan, madam?
Opo, voluntary withdrawal po ang apod ka. Halimbawa po, Yes. may political party ka, Sir Henry. Mhm. Astig na political party. Opo. Yung pagtanto mo, pag-file mo October 1, mas gwapo sa emo si Sir Pio. Oho. Siya daling magpadago. So, nag-withdraw ka po. Yan. Nag-withdraw ka, voluntary withdrawal, tapos may isa substitute Si ka Pio. kapatid mo. Opo. So, piga-ako po ang kang COMELEC sa period of filing kang COC lang. So, from October 1 to 8 lang, iyan dyan lang po kami pwede mag-ako ang voluntary withdrawal with substitution. Iyan. Meaning po, October 1 to 8 lang. Ano? Halimbawa Yes. ngayon ako, kung nag-file ako sa aga, tapos nag-voluntary withdrawal ako, pwede kong isalida si Pio. Within that period lang po. Hello? Attorney? Iyo tabi po, Sir Henry. Yeah, within that. Pero taga ito baga madam, igwa ki naka-schedule baga na ngaya, may deadline baga sa ngaya sa para sa substitution na yan. Ngunyan po, dahil na kaya na, no? Igwa po, so after the filing of COC, may duwang grounds pa po na pwede ka mong isubstitute na may Okay. political party. Opo. That is physical incapacity or disqualification. Ayun. Qualify po within that period, pwede po kamong palitan. Pero may deadline pa po kami sa so ang pangaran kang substitute mailalaog po sa mismong balota sa November 15. After Okay. November 15, dapat ang nag-substitute kang kandidatong nag-physical incapacity or na-disqualified, Oo. kapinyedo dapat. Ayun. Okay. So, kung aliba, after kayo na October 1 to 8 na para sa substitution, pwede ngayang disqualified, nagadan, or personal na incapacitated na siya. Pero basta sa akong huminabo, nahabo na ako, dahil po yan pwede, madam. Dahil na po pwede. Hanggang October 1 to 8 lang po. So, daing rason. Ayun. Okay, very good. Madam, ano pa ang mensahe mo ngunyan sa mga botante, boda tabi sa mga kandidato? Go ahead, tabi, from Comelec Provincial Office. Ang pakihuron ta po sa gabos na Albayano. Ang hashtag daw yan, gabos na Albayano Restrado. Yan, okay. Day na po kita ngunyan. Mm. Pagparumdum ko po sa gabos na mga paristro. Mhm. Sana kompleto ang sa inyong dokumento. Pag nagyaon po kamo dyan na maparehistro, lalo na dyan sa Legazpi, Mhm. di ka mong valid ID na mapagpatunay na dyan ka mo nag-star sa Legazpi, magdarap po kamo, magbitbit ka mong rehistradong botante Opo. na tunay sa Indo na yan po talaga, naka-star ka na dyan sa Legazpi kung saan ka pong barangay. Mhm. Mhm. Kung ma-18 ka man, 17 ka ngunyan, ma-18 ka sa May 12, 2025, magdara pong birth certificate. Iyan. Opo. Mapatugutan may ka magrehistro. Mhm. So, po na mapakorek man kayong entries, magdara kang marriage certificate o birth certificate. Mhm. Kompleto pong photocopy. Dahil na po kami po ang mapotocopy sa inyo today. Nakulong po ang pila. Dapat po, ariglado po ang sa inyo dokumento pag nandiyan ka mo. So, pakihuti ko, lalo na po dyan sa mga surusuan ta, balon po kihalawing pasensya, Yan. day na po ngunyan. So, Oo. nakupan ka sa danmi, otron ko, pangyapudan mi, di Iyo po pasensya baga. po. Dahil na po madagit sa mga personahe mi, kapag na po ay. So, sana po gabos ng Albayano makarehistro. Gabos naman po na aspirant na nagmamaot, magdalagan ki posisyon dito sa Albay. Mhm. So, ang pakiurong ko po, baka po magsurusuan ka mo ta October 8, aram ta sa Pungsoy. Mm. 8. So, nakikiurong po ako kung talaga pong maawot na manggana ka mo dahil gusto ka mo kang mga Albayano. Manggagana ka mo na anong aldaw pa ka mo mag-fight. Yes. Pero pag hindi po ka mapugulan, ang pakiurong ko na lang po, magpa-check na po muna ka mo para dai migaran o dai akuon ang sa indong COC. Yan. Bago po mag-file, magpa-check po sa opisina mi, bukas po kami. Mhm. At 8 hanggang alas 5, October 1 to 8. Kaiba po ang Sabado, Domingo, October 5 and 6. Mhm. So, suppose po, magtarabangan kita para kaming matuninong ang last day of registration as in maayos po ang May 12, 2025 national and local election. Opo. Mabalos po. Sir Thank you so much po, Melvin. attorney. Mabuhay po ang Comelec. Salamat po. Opo, thank you. Mga tugang, Attorney Maria Aurea Bunaw, ang sa tuya na Provincial Election Supervisor. Dahil ko na, dahil ko araw, ikapalan si Pio, tantod po, iba na lang na mga hapot tabi,
aniba na lang po ng mga hapot, ano yan, aniba na lang po ng mga hapot tabi, dumada lang kay Pio, may nag-appointment pa lang si Pio, may interview siya, ngunyan alo, kaya dahil ko napig para laba. Pwede ba mag-withdraw anytime ang sarong kandidato na nakapag-file na, wara ki violation? Iyo gari duman ini, so basta ang halimbawa nga kung ako nagkandidato, habuin huminabo na ako. Dapat ngunya na October 1 to 8. Yan. Tama? Pero tabi kung nagadan, inatake o ano man na kan makaka-function, disqualified, igapo ki oras para diyan. Yan. Pwede mawag-withdraw anytime ang sarong kandidato na kapag file na, wala ki violation. Yung mananggad. Nahapot ko kung daing violation. Daing ko nahapot kun igwang violation. Yung mananggad adi. Madali lang ta. Maray pa lagod i-clarify ta rin. Biyo pa. Alat ko na ha. Alat ko na. Isturbong. Saro sa nang hapot. Sa bagay, nasimbag na kasubago, Jing. Sa iling mo, nasimbag na kasubago sa hapot. Okay. Madali lang ha. Mas maray na mas maray na si Atty. Bunaw Giraray. Mas magayon ito. Abo ko mag-assume. Hello, Attorney. Yes po. Oy, pasensya na tabi Although kasabago, garin na ipaliwanag mo na ini na text sa tuya kan sarong listener. Pero iapot ko sa imo, saro lang. Sabi niya, pwede ba mag-withdraw anytime ang sarong kandidato na nakapag-file na, wara po ki violation? Attorney Bunaw. Sa guidelines po kang filing kang COC, dahil man po ako nahiling duman na may violation or may prohibition na gibuhon na. Apo. Basta sa taon po kang October 1 to 8 po. Yun ang pinataramtang voluntary. Oho. Kaya nga Okay. ni voluntary. So, siguro po, ang ano talang is, ang pakihurun ta na lang, dahil na po muna ka mo mag-file kung di ka mo sigurado sa posisyon. Pakibota. Anong panang sa mong record sa COMELEC. Tapos nunodihan ka pakantawo, puro file na ngayon ini. Di alam pa rin talaga ngayang intention. So, dapat sana dahil ng mga dudables. Yan, okay. Ang gusto mo, pag nag-file ka talaga, panindugan mo na. Nakandidato ka na? Nakandid na aspirante ka pala. Bakit ang kandid? Yes. I mean, aspirante ka para sa posisyon na Yes yan. po. Na pigmamaot mo. So, ang pwede po mag-withdraw anytime ining October 1 to 8. Ano? Tama po. Pero after ka iyan, ito lang sa rason, pwedeng nagadan, incapacitated, or disqualified, attorney. Yes, yun na lang po yan ang rason kung Opo. natay ka pa-substitute. Yes. Kaya na po. Opo, okay. Salamat po, attorney. Iyo man sana po, clarification ko. Thank you. Mabalos po. Alright. Very good. Iyan ang gustong ko kay Kwan. Iyan gustong ko kay ano yan. Huwag lampas ng October 8. Wala na. Rimate na. Tapos na ang roron. Unless na nagadan ka, kandidato ka, inata, dahil ka na personal ni na may Kwan ka, may problema ka, may incapacity ka na, or disqualified ka. Yeah. Joshua Bino, my report. Halimbawa, lampas October 8 because constitutionally guaranteed baga ang pag-intra. Ayan. Kundi yung ano ito, Busing, ang guidelines after kang 8, tulungan sa ang ground para sa withdrawal and substitution. Tuluman sana na nagadan, disqualified, or may incapacity ang saro na kandidato. Kaya ako, may oras pa, isip-isipon kong maray. Isip-isipon ko na. Oy, alat ko na. Dahil na, nagpaliwanag ano. May naglakop kaya, okay na. Basta araman na sa nanindo. October 1 to 8, maraman nindo kung ano yan, okay? Ordinansang mabusol kang renewable energy sa Albay, iguana nin mapuersiger. Wow, aramon ta daw ang baretang ini, kasabay po si mga tugang Joshua Bino, Mr. Pasiguro.
Pero ang mga pasiguro ni Diyos baga dahil sa ko garo do na ako si Pramira de. Nadadara mangyari sa kantuksok ang kapalibutan eh. Joshua, kami Joshua. Good morning. Good morning po. Morning. Bibi. Good morning. Okay, sige, go. Good morning sa mga parantabay sa dagdag niya itong bareta, igwana nin asigurasyon na makaabante ining renewable energy digdi sa probinsya kan Albay. Kung siyempre po nining ipaagi sa sarong ordinansa. Aha. Inian maugmang anunsyo ni Governor Edsel Grex Lagman kung saan sa paagi ini kan pag-atendir ni board member Vic Siga sa nangyaring Albay Renewable Energy and Investment Summit kanakaaging Biyernes asin Sabado. Sigun kay Governor Lagman, nag-commit ining si board member Vic Siga na iyo ang champion o iyo ang magiging dalan kan pag-sponsor, pag-propose ka na ordinansa sa laog kan sangguniang pandalawigan sa probinsya kan Albay. Si Board Member Siga BP, iman nagtitukaw na Committee on Energy sa laog kan sanggunian. Itong duwang aldaw na summit, dakula sunatipon na investment o mga promisa kan probinsya kan Albay, hali sa manlain-lain ng mga local as in foreign investors. 1,250 megawatts renewable energy capacity na minakantidad 84 billion pesos ang natipon na commitment kan na probinsya kan Albay, hali sa mga nag-aratindir na mga investor. Sigun kay Governor Lagman, dakula na ining kumbaga pagkakataon para sa probinsya kan Albay sa plano kaining pag-usol nin pag-muknadigdi nin renewable energy pag-abot ka na 2030 kung sa ning maging template pangarugan dyan ibang probinsya o asin mas magayon kung Albay na mismo maghali ang kuryente na supply man sa iba pang mga lugar. Ngunyan, sigun kay Lagman sa entrevistata, in caso marilis ini, ipipressure o ibubusol ang Aleco na pag-igwa na bitik yung mga renewable energy power suppliers kay puhan na inganya ron ang Aleco na dumana magbakal kan sa indang kuryente. Bako na duman 100% makuha sa mga dirty energy na kumbaga nakukuha, gibo sa coal. Kasi nga ni sa gobernador, kaya po nang maging green digdi sa probinsya, asin yan sa paagiman, kan renewable energy. Nakulang potential kan probinsya pag-abot sa nasabi ng bagay, kung sa'y nahiling nga ni bilang pilot area, iyo ang San Miguel Island, sa syudad kan Tabaco sa pagsabi na very willing man na tumabang ang sayang tugang na si Mayor Crisel Lagman duman sa syudad BP kan Tabaco. Alagad day man ini magbidur diretso kung day nga ini maisa batas maisa lay di sa probinsya kung kaya kay puan ni legislasyon o kaya kay puan ni ordinansa. Pwede no problem na pag-abot sa siring na bagay. Dahil lang sa pag-attender man ni Board Member Vic Siga, sigun kilagman, nag-commit ini na iyo ang mabusol kan ordinansa sa sanggunang panlalawigan, renewable energy digi sa probinsya kan Albay, na target 100% pag-abot kan taong 2030. Ayan, good. Very good. So yan ang dagdag na istorya. No rin day bubusol ni BMC ga ang ordinansa. Dapat bagay yan, may ordinansa yan. Renewable Energy Ordinance, no rin da? Asap yan, BP, at least siya also commitment niya na siya ang mabusol kayo. Maging baga si Madam Rosemary Quintore, so Presidente kan Albay Chamber of Commerce and Industry, ang sabi niya, pagkasaro kan mga leader, and kay puhan, ang baga kay puhan na maisalay ano siya terminong ginamit niya dapat ni DDP Henry ma-institutionalize
Oo, dapat may ordinansa iyan. ta. Regardless kung sisay ang nakatukaw dyan sa Kapitolyo, then mahalit na may ordinansa. Pwede siyang i-review, pwede siyang i-amend, pero di basta-basta makuha ng plano, taigwang ordinansa. Pwedeng singilong kan tao ang nakapwesto kung dahil hero na igwang ordinansa. Correct. Okay. Actually, yan sa gusto kong ipaglaban, Joshua. Yan sa gustong ipaglaban na dapat ang LGUs makaalokan din pondo sa endang annual budget na dapat igwaki funding para sa renewable energy program. Correct. Tayan ang makakatabang para sa pagiging green, sa green energy kan sa tuyang kapalibutan, and makakatabang yan para mabawas-bawasan ang pollution, ang global warming, dahil kumpara dyan sa paggamit kan fossil fuel. Kaya, diba? Kaya yan ang saro sa kung ako, garang gusto kong iyan ipaglaban sa mga maabot na aldaw sa lokal na gobyerno. kaya, Na ining mga mailihir na mga legislators ta sa lokal na position, dapat taratao na dapat sinda ka iyan, bako na wara sa isip ninda iyan. It should be progressive minded. They should be progressive minded para sa futuro kan sa tuyang syudad, asin kan sa tuyang probinsya. Bako Tama. bako progresibong pag-isip, takod ang pag-isip patras. Okay, Joshua, go kaya, ahead. dito, abangan ta ka. Bantayan mo dyan sa Opisina ni- kumilik. Opisina ni Atty. Connie Del Castillo. Bantayan mo kay Atty. Connie Buna kay kamo kay Atty. Connie kay Atty. Bunaw. Mas mo rin si Atty. Bunaw. Buna sa pa ha. Ini gusto kong itaram ini. So mga nag-aspirar na magkandidato, institulos magibudo ka mo ki plano na ma-institutionalize ang mental health program sa kada LGU. Tama. Di nagkukuyang kanibay. Bako sa na ma-appeal ang araw ka na mental health. Bako sa na ma-appeal yan. Tagari, pagod deki makuka. Pero, dakol ng tao na nga ipukan mga bagay na ngunya na panahon. Bako, klarado ang mental health program sa ibang mga planong magkandidato. Kaya, doon ang gugunta yan sa maabot na loko. Di gwasin dakaan? Abangan sa next year pa man pala. Ah? Next year pa man. 2025 pa man. Okay, o sige. Okay, so matry yung pagbibi. So, dalawang aldaw na summit. Nakatipon kita ni na cantidad 84 billion pesos Oho. na commitment hali sa mga investors. Yes, aha. Okay, sabi dito dagdag na istorya, halidig di sa luwas, Joshua Pina, Ako talaga, thank you Joshua sa report. Dakol kaya ako nabubuksan ang sakuyang isip, ang sakuyang pag-iisip sa mga lugar na pinagduduruman me na kairiba kami ni Ma'am Brenda, mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Ang progresibong mga nasyon, mailing mo na pwedeng i-aplikar. Ilingon mo duman sa Europe, sinda po, zero plastic na, pasisin sa no-use, banned and single-use plastic. May mga nasyon na duman. Kita digdig, na kita magkakaitan. Depende sa nakapwesto kung anon sa iyang gusto. Di ba? Nabako para sa karahayan kang kadaklan na konstituentes. Di ba? Sa pagbabalik, pambihira ako magdiskutir kang politika sa Legazpi. Pero luwayan ta daw ini ang changes mga tugang sa mga kandidato sa iba-ibang posisyon sa Legazpi sa maabot na eleksyon. And babantayan tama niyan October 1 to October 8. Makalipas lang po kan mga patalastas alas 8:21 na. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad.
Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilap, meron ka ba? Asim Kilap ng pamilya. Asim Kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang itaas ang tagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Sing along with me and Curtis. Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozeb Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozeb Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozeb Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozeb Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat
Aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kantesda asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay mayor nonoy kap. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Nagkaygo mga tugang ki kambyada, ang mga kandidato, lalo na sa pagkaalkalde, digdi po sa Legazpi. Primero kasuhapon, nahiling ko sa post ni Councilor Luis Gutierrez. Nahiling ko sa post niya na yaraon sa Congressman Joey Salceda, yaon si Congressman Pido Garbin, former Congressman Pido Garbin, Executive Director kan Ako Bicol, yaon po sa mga incumbent, nagkapirag incumbent na konsyal kan Legazpi, yaon po sa mga supporters, tabi mga tugang kan grupo ni Congressman Garbin, former Congressman Pido Garbin. Siguro, kamugabos na nagdadangog niyan, aram na manindo. So nakahiling sa Facebook, so nakadangog sa broadcast kasubago. Early morning sa DCGB, base po duman sa report ni Pading Al Armario. Ang desisyon mga tugang kang grupo na pagkandidatohon na kumandidato imbes na si dating Congressman Pido Garbin pinagdesisyonan kang grupo na dumalagan bilang alkalde, iyo po si Isham Ismail. Si Isham Ismail, board member sa ngunyan, representative siya kang Liga ng mga Barangay sa probinsya kan Albay.
si Isham, midbid ko man ini, mga tugang, siya po ang tugang kan first love ni former Congressman Pido Garbin. Sigurado. Sigurado ka ngayon naman sa Baka nagdadangog si Congressman Garbin. Baka nagdadangog si Kong Pido. Sigurado ko yung sinabi mo doon na first love. Iyan ang term ko. Magmalamang si Nashrin. Diba? Okay. Tugang po siya kada. Gusabihon, tama ba? Bayaw ni Congressman Pido Garbin. Iya po, so, nailing ko naman si Kong Joey Salceda sa picture na post ni Councilor, Councilor Gutierrez. Pigirita so kamot ni Congressman Joey Salceda na kandidato man na nagaplano na makandidato bilang gobernador Canalbay. Pigiritaas duman. Yan duman so nagkapira ng mga incumbent councilors. JP Lee, Kagawad JP Lee, Councilor Lucila, Councilor Buban, Lau Beltran, Imperial, Sunshine Imperial, Kasulya, Pito, o Anom. Anom, may duwang bago. Kulang kidua, mga tugang, base naman sa report ni Altayaon siya kasuhapon, duman sa Teripon, kulang kidua, may duwa pang pigahalat kung si Sayan, isas ibubugtak. May duwa nang na-identified, pero may kulang pang duwa sa line-up. Tabi, kulang pang duwa. So yan, mga tugang ang linya. May nailing man akong post ni Kong Pido, sabi niya, I will not ngaya leave Legazpi. Pero ngaya, nagkataon sa nangyayari, igo ngaya ako ako gigibuhon para sa para ngaya sa I will not be leaving Legazpi. I have embraced a higher purpose to serve and give even more for the city. Yan so nailing ko mga tugang na post. Basta na, ta sa mga maabot na aldaw, interview ta siya tungkol dyan kung nataarogan so naging decision. Pero, klarado na sa iya po na taonin dalan sa iya tabi na brother-in-law, iyo po mga tugang ang pagiging na number 2 nominee niya sa linyada kan Ako Bicol. Ta siyempre, ang first nominee, iyo po si Congressman Saldico. Ikaduwa siya ang second nominee. Tasabi, duman sa report ni Baningal, kay Puhanda, tabi siya mga tugang sa Kongreso. Yan sa report ni Baningal. Ngunyan, unang hapot, sisay ang pwede man na makalaban mga tugang ni board member Isham Ismail. Diba? Yan ang sisay man ang pwede niyang makalaban. Ang potensyal na makalaban, although, igwaki posibilidad na may magbutwa na ibang ma-file for mayor sa Legazpi. Niya to aram mo niyang kung sisay. Pero ang posibilidad na mag-file kan sa iyang kandidatura, mga tugang sa pagka-mayor kan Legazpi, iyo po si Mayor Geraldine Rosal. Iyo po siya baga nakatukaw bilang alkalde kan Legazpi dahilan mga tugang sa pigaapod na temporary restraining order. Diba? Kaya di siya nahali mga tugang bilang syudad, nakakuha siya ng TRO dumampo sa opisina kan Korte Suprema due to the disqualification case na ipinail sa iya. Now, sisay pa ang pwedeng option. Di pigahali mga tugang ang posibilidad na si Governor Noel Rosal bumalik sa Legazpi.
Iyan ang day pa nababasa, maski ako day ko pa nababasa. Pambira ko man makahoron si Gob Noel, pero day ko pa day pa siya nagtataram kung ano mga tugang ang plano niya. Pero sabi sa report ni Jomar, nahiling si Gob Noel kasuhapon sa tabako, keri ba si Benji na Rosal? Na yuman ang may plano na magdalagan bilang alkalde kan tabako. O, kung si Gob Noel na hiling na nag-iikot sa mga munisipyo, mga tugang sa Albay, ano ko sabihin kayan? May posibilidad man na mag-three-cornered fight. Congressman Joey Salceda, siguradong madalaga na gobernador. Si Governor Edsel Grex Lagman, nag-confirm naman sa interview ni Jimmy na he is running for governor. Si Gob Noel, iyon da ipa mga tugang ngunyan, kay statement na mga arog kaya. Pero nahiling siya na nag-iikot mga tugang sa mga munisipyo sa Albay. Yan. Iyan, mga tugang, anabangan niya to sa mga maabot na aldaw. Hello? Made. Naka-off ka. Di ka madadadangog tabi, Made. Ano lamang? Saan ka mo hinabasan? Ay pangyari sa maaba ka. Ano nang yan? Pigpablatter mo na yan. Pigpablatter mo na. Oo. Oo. Ay di mo paghiroon ta. Baka kung may mga fingerprints yan, importante di mo na paghiroon. Abay sana. Baka bailin sa kamot mo. Day man. So kung saan natabi Made, so possible exit Buda entrance lang kan suspect. So nabuksan, ito may mga kung naman, may mga pending sa investigation. Opo, buda, di ko na maghiro dyan. Tangani na may lingkang pulis sa existing na lugar na nagyan kan mabas. Opo. Pero so nakuha sa imo? Cellphone? Cash na? Salbata na, sobra 20? Ay, naiko po. Ay, nako. Bay sa nata, ipahiling ko sa Police Congress Investigation sa kata iko ang tabi, ha? Day pa man dyan sa police? Wala pa sa police? Wala pa. Sige, tapabantayan ko sa reporter ko sa report kang police, ha? Okay, Made. Salamaton tabi. Salamaton. Alright. Nagapudso sa kuyang amig Madion. Of di mo ngayon palitay. Nabasan niya kami padi. Nailing muna yan. May nabasa na sarong tindahan, digdi po sa Legazpi, Kasubanggi. Uday pa sa pulis, pigpablatter pa lang, o to sa pulis, ngunyan na-discover, nagbukas hindang 9 gayod or 8. Pagbukas ngunyan, hinabasan sa negosyo ninda, Salbatana. Ang negosyo kayo, uyan man lang dyan sa mayaran ni sa may SM. Sige, pabantayan kita kay Joshua. Yan tabi na. Balikan ko sa istoryata tungkol dyan sa politika. So yan tabi ang two options ang pwedeng makalaban man ni Ismail. Either G. Rosal or Governor Noel Rosal. Or kung si Governor, mapasiring mabalik sa probinsya Canalbay, iba pong ororo niyan. Ang hapot, pwede mag-file kay COC si Governor Rosal? Pwede. Hinapot ko sa kan si Chairman Kwan. Chairman, di ko nga na akong record, di ko rin nakuha. Pwede po. Hinapot ko kan si Chairman si Chairman Erwin Garcia. Nganya ko, in case, sa kaso po ni Gob Rosal, pwede po siya pwede nga siya mag-file. Yung pag-ansimbag sa kuya, maski nga si Alice Goo, pwede mo yung account pag nag-file, basta kumpleto ang requirements. Pero kung may reklamo, baka ibang uroro niyan, I do not know. Pero sabi niya, ang categorical na simbag sa ni Chairman, pwede nga niya. Maski sisay nga pwede mag-file nin Certificate of Candidacy. Tamay nagluwas baga sa mga bareta na si Gob Noel dade na pwede mag-file. May post baga siya, may nailing man akong post niya tungkol po duman. Buda duman talaga sa dispositive portion, mga tugang kanumbudsman na binasa ko sa Indo Kaduminaging kansaro pang simana duman sa morning hearing, di man po kinamention duman na disqualified ang gobernador sa pag-file ng COC.
Di ba? O, abangan niya to yan. Regardless kung ma-file or kung ano man ang magiging decision, tabi kang kandidatura, abangan niya to yan from Ponsaga hanggang October 8. And after October 8, abangan niya to kung ano tabi ang magiging reaction kan COMELEC sa filing kang COC, lalo na po nara Governor Nobel Rosal as in Governor G. Rosal. Mayor G. Rosal. Yan po. O yan abangan ta. Mga tugang, exciting iyan na labanan sa Legazpi City. Sisay ang Vice Mayor ang Vice Mayor pala ni Isham, Ismail siya, di ba? Ay, yan Ismail. Yan, Ismail. Ang Isham Ismail. Yan. Ang Vice Mayor niya pala si Luis na Gutierrez. Councilor Luis Gutierrez. Yung Vice Mayor niya. Ngunyan, sisa ang Vice Mayor ni Mayora G kung siya ang magkandidato or si Gob Rosal ang magbalik sa Legazpi, siya ang Vice Mayor, dahita pa po aram. Pero iguan akong nagkadarangog na potensyal na mag-Vice Mayor. Pero with your respect tabi sa official na decision, di ko na kita mag-assume. Di ko na kita mag-assume mga tugang na iyo na ito. Tamay mga pinarapod na siya kanuminaging aldaw na mga kandidato sa mga potensyal na Vice Mayor, potensyal po mga tugang na konsihal kan Legazpi. Abangan niya to kung saray-say iyan, mga tugang sa sa October 1, sa aga hanggang October 8. Tayan po ang calendar of days na naka-schedule para sa filing kang COC. Ay basta ang confirm na sa grupo ni Mayora G, ang incumbent na si Councilor sa taga-Taisan, wala sa dila ko Councilor Ato Valladolid and Councilor sa taga How, Councilor How, Alex How, Councilor Ato Valladolid, Councilor How. Yan ang incumbent na kasarabay niya. Sa ibong baga, ang incumbent si Councilor JP Lee, Lucila, Buban, Beltran, Imperial, Casulya. Yan. Kay Mayora G, kung si man G. Rosal or Noel Rosal, ang incumbent po is Ato Valladolid and How. Yan. So iba po, abangan ninyo kung si Sayan. Na mga kandidatong yan na makakasabay tabi na Vice Mayor or City Councilor kan Legazpi. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas, nasa linya. Jimmy Nasalita, mga tugang nagiging alarming daw po ang kaso kang rabies sa Kamalig Albay. Na paano ini? Sabi naman nga sa report ni Pading Mar, sabi kang WHO, budakan mga experts, ang rabies po mga tugang is a preventable disease. Natay yan tayo nagiging alarmado naging alarming ini. Report, halikay Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag nyatong hello. Go ahead. Nagaluya-luya kita. Sa mga dagdag okay man. Garo Jimmy, monitor mo lang yan sa onder, okay man tabi. Sa mga dagdag nyatong bareta, alarming na digdi sa Kamalig BP ang kaso nin rabies. Sigun sa pagkatagulay niya tungo niya na pagkaaga kay Mayor Caloy Baldo sobra na 1,000 nagkakaragat nin ayam sa roonan casualty sa iba-ibang mga barangay. Nabuksan ang isyong ini matapos na mag-meeting ang local health board kung sa haros maski anaritsyo dahil nanin vaccine para sa mga taong nakagat. Mahalo na pati ini 1,700 sa pribado. Uyan sa Rabax barato. Ngurano? 600 to 700. Maski yan 500 tadi pisilon makagat ki ayam. Pero nata nga dito namin nakakagat ki ayam na dapat ang mga ayam dahil buhay dyan sa luwas. Wala naman buruin na ayam mo niya bihira na nagagakot. May ordinansa kita sa probinsya Canal by Jima na kundi ako nasasala, number 1, pag ang ayam buhi
may paninimbaga ng tagsadiri. Ikadua, kung an ayam nakakagat, an mapabakuna, gasto sa pagbabakuna so tagsadiri. Kung magadan, an magastukan pagpalubong so tagsadiri kan ayam. Nyura naman nakangilala kung nakakagat na so ayam. Piganigara na. Yung mananggad, ano? Oh, tigba ka na ngayon induan. Tabako manansa mo. Ang pinakamaray ko takayan, irehistro ang gabos na ayam, bugtakan kidugtagan ayam na magrepresentar kan tagsadiri. Iyon na yan. Ginaribo na yan kay ito. May mga wala man nangyari. Nagka-relief man manggila yun. Nata bako religiously na nagigibo yan. O yan ang mahapot. Nagulpiyo ng balaw-bagaw na ayam. Maglakaw-lakaw ka. Bako man sa nangayayan digdi sa kamalig sigun kay Mayor Kalaybalo. Totoo yan. Posible sa ibang lugar. Arog man ka ng problema. Ngunyan, wala naman ki ubos na so pang bakuna. Bata, so bakuna sa ayam. Totoo. Bakuna ng bakuna. So binakunahan, masalamuha sa day na bakunahan. Nagdurulak. So Totoo binakunahan, mas matindi ang rabies. Totoo yan. O ngunyan, dakulaw ng problema ini. Bako apira sa ate pagkaaga. Ngunyan, pati mga basura, yun minawaragas. Diaper, yun naguguruyod-guyod kan diaper at nang malangi rima-rima sa palibot, makarima-rima. Kaya minsan gari so dinurumantang mga malinigununo ng mga nasyon. Di parano daw dumaday kabagang mahiling na ikos, dahil kang mahiling na ayam. Totoo. Pero nagigibon nila digdi sa to dai. Nay ko po. O si Mayor Kalaybalo mismo nagrereklamo. O yan pasakat sa Mount Kituinan. Pasakat sa Mount Kituinan. Dakol diyan nagdajaraging. Nagdijogging ka, mangaman-ngaman, pilay ka na. Kati makanakan ayam. Kati kan ayam. Sabi ni Bossing Jermelo Ariate, sa Bangkiruhan Bari Sugoy Road, grabeng ayam igo. Gulpi talaga na ayam. Pero sa paki-aksidente, iyo, biglang nagmotor ka, biglang minabalyo ang ayam, nag-auto ka, biglang minakros, mapreno kang bigla, pwede kang bumaliktad ang auto mo. Tapos, dahil sa indang regulasyon ng an meeting. Ang waiting? Meeting? Ano man ang kanyang kang waiting? Sorry, production. Maray pantaw, may family planning. Inidiray maninig family planning. Ano yun, pag nakaisip, sakbang. Patikos. Yung man ang ganda, no? Kaya maabot ang panahon. Planning ang ayam. Pag dahil dahil sa na ini natatawan ki atensyon, dahil sa na palimada sa ng problema ini, abot ang panahon, mas dakulan populasyon kan ayam ikos kaysa sa tao. Iyo man yan, Jimmy, and medyo regrets ko na wala kita sa posisyon na ilihido. Takita sa radyo, pwedeng magibuhan tama ang kudi. Manap kay tao na dedikado na magpa-implementar ka yan. Bata, pag may naka-picture sa mo, binadulan mo, binato mo an ayam o kay ikos. Cruelty to animal yan, violation yan. Animal ka naman kan animal welfare. Animal rights yan. Ngunyan, itong sa mga nasa likodan kan animal welfare, arog ka ning mga sitwasyon, didara ko po na sa indanay ni. Yeah. Okay. Ruanan ninda ining mga ayam na ini, gulpan ayam. Nanggad. Pero pa yan sa nakaka-stress ato yung magmotor ka, maglakaw-lakaw ka, nagmotor ka. Ikaw mga Jimmy, nagmamotor ka. Kaso hapon, nagburo bisikleta ako, pag agi ko dyan sa Imis Barrio, Salbatana, gano'n duwang ayam sunag ko sa tinampong masiramon, pati sa lakaw-lakaw. Nakon masigyapot mo bagang bigla ito, babaliktad ka man, bako na. Pero na nagadan dahilan sa ayam. Pag nagharanap ang tagsadiri, nirigara ng tagsadiri. Kaya dapat gawin na ayam, nakaristro kung anong itsura kaan sa tagsadiri. Kundi siya ma-implementar ka, dahil man big. Sa ligas, ang napigigibulig din ni Dr. Manny. Kaya kulit talagang ang hiling ko ngunyan, ang problema kan, bako naman sa gobyerno, sa tao mo sa tagsadiri. Minsan naramduman ko kay to si Mayor Tupi. Si Mayor Tupi Flores. Kay to pagkabanggi, may operation, kinaagahan, nangaya-kayaan mga ayam. Yung baga. Kulangan ayam, kulangan ate, kulangan di peligro, pero ngunyan lugod.
sobra man ka-democratic na kita kaya pag-abot sa mga ayam, mga ikaws. Para ribo kung papagkabangge. Ihaputan sa mga candidates forum, pag-abot ka nga daw. Kuha na bagay ni, bako na nakagadan. Di ba? Okay. Pag nakagat tios, so tagsarili kan ayam nagdinigar. Tios man. Minadalagan sa alkalde. Pulnot. Sarong texter ta. Sabi niya, may sarong barangay digdi sa mo, ang sabi kang kapitan, kung doon nindo kayang gakudan ang mga ayam, nindo, kamong gakudan ko. Dapat talaga may kuhan, may pusog na panindugan ka ni ang lokal na ang gobyerno. Ang ano man na bagay, sa liderato yan, pag-abot sa local governance. Abot ang panahon ka ni talaga. Okay. Kita, mas dakulan ayam ikos ang populasyon kaysa sa tao. Ako sa lingko, malang ko yan. Okay. Ay, malang mundo san palibot Jimmy na salita di si Jimmy News. Namumundo talaw kan mga arogan na sitwasyon. Ako may ayam sa harong. Nagpagiba akong kulungan kan ayam. Tapos every other day, bibuhian ko duman sa kumpa, nagduduro dalagan siya. Di ba? Buda ang ayam, bakunado yan. Dapat tabi kumpletong bakuna yan sa rabies. Kung dahi mo taman sa na magkayang mag-ataman ki ayam, dahi na po mag-ataman ki ayam. Ngani mo na dahi ki problema. Hello? Iyo pa di? Ano? Grabe talagang ayam may siya to. Iyo, yan nga ni isa. Compound tab pare, kada call may ayam akong nailing. Dapat talaga yan, narili una sa may sarong barangay akong bigduduman. Grabing ayam. Kaya ako nakakaduman pa di? Sino ba? Sa kamalig? Sagyan mo, grabing ayam. Dakulo ng ayam. Dahil talaga ako nakakaan. Doon ako, may magsugo ka itong bantayan ka sa ayam. Bantayan ka na ayam. Mga pwedeng badilon. Ay, dahi pwede. Dahi pwedeng ligison. Nga ni. Dahi pwede. Ano na sa natin ni? Paminsan kayang ayam, Gcash mo na lang pa dahi. Bata. Ang mga taga-barangay, dakulong kay ayam. Mas grabe pang ayam na dumaan. Kung di ka nakaduman, siya na lang paligdon mo. Kabisado niya man sutin lang po. Kaya siya anong kan ayam? Di ako naman dara kay ayam. Okay, sige. Tarawayan ka. Magbabalik po ang hapon. Magkalipas lang kan mga patalastas. Diarrhea. Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,
corporate seminars and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa kandidato. Balik kita mga tugang sa balik tabi kita sa tuya na programa. Kasuba go baga. Pinag-irestoryahan ta ito na madali lang tabi. Gahanap ko kaya son may akong nahi. Ito. May nalig akong post ni Gobnoel Rosal regarding sa pagkandidato mula sa filing kang COC mga tugang yung bagay ang pigahalat ngo yan, siya talaga mabalik sa Legazpi or sa Albay. Hisan magiging kalaban ni Councilor Board Member Isham Ismail, pwedeng si Mayora G or si Gobnoel Rosal. Dito po aram kung sisay. May post, may nag-publish kami sa DCGB News Online, hali po duman sa post ni Gobnoel. Sabi sa Bareta, Albay Governor-elect Noel Rosal clarified the misleading information claiming he is unable to file a certificate of candidacy or is barred from running in May 2025 national and local election. In a post on his Facebook, sabi, Rosal said, those who are asking him, saying there is information misleading Albayanos on Ombudsman ruling to encourage the public to read GR number October 25 7343 25 April 24 Ortega versus House of Representative Electoral Tribunal to avoid misleading information. Sabi niya, the Ombudsman decisions enforces immediate execution on the main penalties as suspension or removal from office. However, Rosal emphasized that based on the rulings, additional penalties like perpetual disqualification from holding public office do not take effect right away or may take time to enforce. Yan. The immediate executory nature of the decision of the Ombudsman in administrative cases pertains only to principal penalties or suspension or removal from public office and not with respect to accessory penalties such as cancellation of eligibility, forfeiture of retirement benefits, barring from taking the civil service exam, and especially the accessory penalty herein in issue perpetual disqualification to all public office, which eventually bars one to run from public office. Yan. Yan po, so base duman sa post mga tugang kang sa iya para duman sa mga naghapot daa. Yan po so sa iya mga tugang na ilinuwas na opinion regarding duman sa mga naghapot kung siya dahil na pwede o pwede pang mag-file kang sa iyang certificate of candidacy. Yan. Okay? So mas probably ang paniniwala mga tugang siya ma-file, pwede pang mag-file. Kaya abangan niya to yan sa aga hanggang October 8. Tas sulinyada sa Legazpi, sabi nga ni, kompleto na. Diba? Isham Ismail, Vice Mayor, mga tugang si Luis na Gutierrez. Councilors, mga incumbent na councilors na buda may 4 mga tugang na baguhan. Yeah. So na iling ko duman sa post ni Councilor Gutierrez, mga tugang kulang pa kiduwa. Sisay anduwang ito na pigahalat-halat pa. Yan. Tagaro na yung mga sinabay na si Igi na Uhano, ta si Igi iba man Igi o Ogi Uhano, dahil man isinabay na duman, tayo ba mga dalaganan ka ini, mga tugang na posisyon.
O di ba digdi sa lado manara Mayor G. Rosal and Governor Rosal, uliton ko lang po, susog sa sinabi ko kasubago, deta paaram kon sisay ang Vice Mayor or sisay po ang mga linyada sa pagkakonsyal, apwera sana sa duwa tabi na incumbent na councilors na sinda Councilor How, buda tabi si Councilor Ato Valladolid. So iba na mga nasa linyada sa pagka-councilors, iyo nga ramon ta mga tugang na final na sa pag-file kang COC poon sa aga hanggang October 8. Kung sisay pon mga councilors na iyan na nasa linya, iyan pon abangan nindo. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Ay madali lang. Bata sa aga po na ang ruluwasan kan mga buwang ayam. Latosan kayo nila. Ay, mala. Anong ruluwasan sa aga kan? Latosan ko yung amigo kong ini. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.